Sekarang kita tukar cooling coil. Ini pump bising lah, saya buat video terus bising. Ini sudah leaking. Ini semua minyak. Minyak sampai bawah. Ini kita tukar yang baru lah, cooling coil baru. Ini Daikin 2.5 horsepower punya Daikin. Kamu mau pakai macis? Oke, lama punya kita sudah buka. Ini bekas-bekas minyak semua. Bukan pelit lah. Itu yang baru nanti kita pasang lah yang baru. Ini udah surat ini. Owner punya sayur. Proses untuk pasang semula cooling coil baru yang ini lama punya yang baru. Sekarang kita buat flushing sampai keluar putih sana. Sekarang sudah siap pasang vacuum masuk guys, semua test run semua sudah siap. Ini owner punya sayur. Oke lah, jangan lupa like, comment dan subscribe. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang.